10 ngono masuku ari Mtrume Musa alayhi salam, na wayendrao harumwa mavengele, aza sivitsana na mtru atria kofia ndrubovu, nundra, ta yashuka, ta yapara harumwa mabega yahe. Kofia yavinga na rangi nyengi. Wakati uwo, mwenye yule aja takata mpara Mtrume Musa apvue kofia yahe amreme salamu. Salamu alaikum. Musa amdjibu salamu. Musa amwambia amba, wawe ndeni? Mwenye yule amwambia, wami nde Iblis. Iblis wo we djini, na djini wejo hudjibuzidza. Amwambia Musa amba, wami nde Iblis, be ha utukufu ovo na ujua. Na ukamba we mtrume nde navendza tu nuhureme salamu vani. Atowa na ikofia he. Katowa Musa amdzisa basi yo kofia shavu wetria kofia. Amwambia inde shombo nikaona irumia namo pvua ya maumo ya wanadamu. Amu ya pvua ya hidumba vani. Musa vwilo pakwamba ampara amba ndo Iblisi avendze apare faida. Mtrume mwavontsa apara amba tsopara faida, we lambia apare faida. Amwambia kwala na udzisa suala. Vani mwanadamu aifanya dhambi ntrini, ndo ujivuo zaidi zaidi? Yani dhambi ntrini nde ilo amba mwanadamu ahilifanya, nde lihujivio uswafu wawe Iblisi. Wambu ujua amba madzo ndo upoteza wantru wawe. Nde lilo amba mwanadamu alifanya swafu nde lihujivio ntrini? Iblisi amba tabasamu amwambia, kapvatsi trongo nijivio mwanadamu ahifanya mori wakati ikamba aza asidjona. Yani wakati ikamba aza asidjona amba we muntru. Idha ajabathu nafsu. Wakati ikamba aza asidjona amba we muntru tangi wani kiburi, waye nde mwenye, waye nde, waye nde kadha. Mwanadamu adjipara duniani vani, yani lo dhambi. Be kapvatsi trongo mjivio Iblisi, bado wakati ka mwanadamu aende tapara idaraja. Na lo kweli. No dhambi ndrubwa. Mana iyo nde mlatsa upia afanya makosa yabaki. Katika usidjona. Baro katwarongoa amba baada ya vavo, wamujiviwa na mtru ilo amba kwamba asidala mbovu zahe ahina hana nde wana ndjema wahafanya. Mtru anjivio tsena vani. Nde mtru ana hana nde wana amali ndjema afanyao. Mara nyengi mwanadamu eka halo be, tsisomo Qur'an mara nga, tsitowa swadaka, tsiswali kadha, tsifanya. Wana ndjema wahe wale tu nda wahe ntsi wombele yahe. Ama zimbovu zahe pia ere vani. Wezi dala. Katwarongoa amba na mtru wa raru anjiviao. Ewa we Musa. Nde mtru ilo amba kwamba mbovu azifanyao weza sibwa amba wana madhambi washashi. Kula trongo ifanya, wayo na mateni. Dhambi gatiti. Wantru wawo, mtru akaona moja vavo, wantru wawo ndo wanjivio zaidi, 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 zaidi. Idhan wananyangu nafahamu maasi. Dhambi, usangalie utiti wa dhambi, be ngalia nde ulibwavu wa mtru ilo amba kwamba umaasi. Wasi wanadamu pia sufanya maasi. Be farq ilio baina ya fulani na fulani, ndo kamba vali wangamba, maasi Mungu wayo lawa. Ende mindru ntsini. Ende toba. Labda wao lala mkamdunga mana mwende bari, mwende mnwe ya maji, be labda mnyawa heregea, wasendo jutsa kentsi ya, be wawe takauti ya shughuli. Nde mana namwambia namba, djavo kana usidjambia amba nafsi yangu itsonshinda, labda ntsoregea. Yo tsi ndjema, be niko udjambia labda, nendra toba. At-taibu ani dhambi kaman la dhamba lah. Endra tu ustaghfiru, udza mwambia Mwezi Mungu usamihe. Be itoba ya kwelu, at-tauba nasuha. Ndo wakati itsoko, utrie ya azma mbo usilisha, ujutsa, na hujutsa iyo yake majitso ya kwelu, amba usona, amba ufanya nayi, Vavo tsompara Mwezi Mungu amba ukalia radhi na Mwezi Mungu atsoridjaanlia rike mengoni mwa wantru ilo amba ndo watsokubaliwa zitauba zao. Rike mengoni mwa wantru watsosamihiwa na zo razifanya, zo razivenua na zo razidzamisa, zo razikidza mbele na zo raziakhirisha. Tarahimregea Mungu renda mpara amba rikalia radhi, insha Allah.